Hola Manuel, ¿cómo estás? Espero te encuentres bien. Manuel, te necesitamos que vengas para el municipio Colón, para Venezuela. No sabes la falta que nos hace aquí al lado de Pablo Pérez, de mi Carvito Freddy Paz. Por favor, Manuel, estamos luchando. Bueno, no tienes ni idea de lo que estamos luchando, Manuel, te queremos ver, Manuel. No somos nada, necesitamos tu presencia, Manuel, te necesitamos, por favor, Manuel. No vemos la santa hora de que ese hombre se vaya para que volváis para tu pueblo, para tu tierra, Manuel. Te queremos mucho, Manuel, no tienes ni idea. Aquí al lado de nosotros, de Freddy, de Pablo, de tus hijos, de tu familia, Manuel. Te necesitamos, te vamos a ayudar a recuperar tus tierras, a recuperar todo, Manuel, te queremos mucho.